Niente tempo Eh, non posso tranquilli, non c'è nessuno qua Dai, ecco son morto A dove sei Francesco? Ok, meno male che... Mioe che cazzo è quello che cosa che cazzo sta succedendo sto gioco dopo ve lo faccio vedere è lì qua dietro vai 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 ti ho da mettendo un punto più sbagliato che ritardato finite lì buttami le cose addosso doni levati da lì freebill no bastardo così ne facciamo finita ti stai sbagliando nel deck di mio nonno non ci sono carte patetiche guarda un po cosa ho pescato non ci sono non ci sono una pizza frange no mamma è però se le giri le giri mai colpisci non ci sono non ci sono non ci sono ma che è una guerra ma io le ho ucciso lì è giri è giri ah giri è morta ma è ora ucciso colpo critico perché quando chi si a si accella Non si rimane a dare la granata come da via franzo Esco un rappi, se sotto esco non se ne accorge più Esco a mandare un culo brutto, mannaggia C***o, ti ho ammazzato bomba Ti ho ammazzato bomba C***o C***o, ma come c***o hai fatto? Non stai ammazzato Ragazzi, preparassi nella morte di Chiescuno Adesso lui atterrera e verrà scioccato Mamma mia, perché che seccia? Oh, ti ha raggiungato il ruo, il gran buco Stai sciottando direttamente Ma ma, una sopra, non siete voi Una a terra Eh ma cr- Ma porca miseria c***o Ma sto gioc- ma sto bomba fa 23 veramente Guarda me Stiamo a 3, Chiescuno C***o C***o Ora puoi rimanere lì e morire No, no Ritengo delle armi potenti Non me ne dovete f*** Ma non delle f***o Ma secondo te su scende Te ne ho f***o Amica su da sci Ma che ha finito Tutte cose ricche Però a fine sotto casa ricche Ma non sono cosa chiedere a me C***o, non è napoletano, non lo sapete A parte Te, riavviene la tua scena Ma che le wini ne può? Oh frate ma... Ma ma puzzano un po' con il c***o Perché se la raccelerò la raccelerò La raccelerò Beh non lo riavviamo Che c***o fai? Che c***o fai? Mi dispiace Nicolò Hai perso L'occasione è finita Non puoi finire la missione E che sta succedendo? Mi sono spostato Lo devo prendi io Devo dire Mancava un secondo Nicolò Lo sai? E dai Mamma che palle Ci penso io Allora quando lo devi farei Vai Io ce l'ho in comune tanto Non mi serve Nooo Non mi fuggita la roba Non mi fuggita la roba Non mi fuggita la roba È burro RICOLO A roba mia C***o Ne ho riavvato io Miliani Mi per piacere Ma sei deficienti Non ce l'ho in comune Ma... E che c***o ha già Paolo di tu No Io qui ne ne stacco Robo Mi stacco Robo Ho una roba di bisogno voi Non faccio niente più Datemi le mie armi Ma pigliatelle Lo potessero farlo Ma chi lo bomba nuovo Cangeme E' come bombare un onno E' diverso Cangeme Cangeme ha fatto me 250 Non si convene C'è perché non avevo anche materiale C'è un gatto e fustino C***o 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 F***o C***o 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 I другi Punta io mi stavo grattando l'occhio mi stavo grattando l'occhio mi stavo grattando l'occhio sono rimasti due caraggio ma che cazzo cosa stai fatto adesso faccia Sì, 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 sì.